Разговор должен быть честный, откровенный. Не надо там думать, что какие-то вопросы лучше не озвучивать и так далее. Абсолютно открытый, честный разговор. Кенешон пӧртэм пумо пӧрмиз. Капчи ас кужымен вормоно ужъёсын ӵош нылпи площадка лэсьтон, кылсярысь, вал юанъёс сюресъёсъя, школаос ӝутонъя. Нимысьтыз вазиськон Ижысь Ленин ёросын поликлиника лэсьтонзэ йылпумъяны курыса. Мы изыскиваем у себя средства, чтобы нам достроить эту поликлинику. Я об этой теме знаю, это долгострой. У нас недостроев огромное количество, к огромному сожалению. И не все они, буду честен с вами, не все они про то, что денег где-то не хватило. В большинстве случаев это про, будем прямым языком говорить, про разгильдяйство и про неэффективность. Коньдонэз малпаськытэк уже кутон шараяськиз кенешчиослэн мукет куронзы бӧрсьы. Соос ӟуч театрлэсь азьвыл юртсэ удмурт чеберет юртлы сётыны курыса вазиськизы. Александр Бречалов театрлэн юртаз шутэтскон нуналъёс куспын вуылӥз. Чурыт йылпумъян лэсьтэмын вал вордӥськонэ аппарат кенешын. Очевидно было, если мы хотим эксплуатировать их долго, то нужно их менять, это капитальное строительство. Зачем мы отремонтировали фасад и часть, чуть-чуть маленький кусочек здания? Я логику не могу понять. Слушайте, там же придётся всё, мы его будем делать. Я встречался с Удмурт Кенеш, их просьба, значит, по Центру удмуртской культуры, она совершенно справедлива, объективна. Йӧскалык дышетон но соин валче учебникъёслэн кун аккредитациез ортчымтэзы. Туннэ нуналлы федерал перечне пыртэмын покчи классъёслы чакламъёсыз гинэ. Гимназиос, соосты уйпал но лымшор ёросъёсын кылдытон. Глазкарын юрт но шедьтэмын ни. Мукетыз бадӟым юан — кун кылъёсъя кат. Ми басьтӥм кык отрицательный, шуом, йылпумъян та катлы. Одӥгез лыктэмын прокуратураысь, мукетыз лыктэмын правительствоысь. И со герӟаськемын соин, что доплатаос тырылыны по законодательству, шуом, али законодательствоя со сыӵе луонлык ӧвӧл. Ми тоже приписать карим вал сыӵе, видимо, пунктэз, кудӥз вера со сярысь: анай-атайёс асьсэос несут обязанность гражданское, как гражданский долг, о ведь, что удмурт кыллы, анай кыллы дышетыны пиналъёслэсь. По семейному кодексу со уг яра шуыса. Ну, в общем, трос гинэ сыӵе пичильтык, мон шуысал, наверно, конгыръяськонъёс, но туннэ нуналлы соос уг сёто со законэз, со катэз улонэ пыӵатыны и сое кутыны. Та юанэз но Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь нимысьтыз эскеро шуыса оскытӥз. Со ик пусйиз: Ижысь 180 нылпи садъёс пӧлысь куинез гинэ удмурт. Со ӧжыт. Та сярысь одно малпаськоно, Удмуртиын улӥськом. Ачиз но Александр Бречалов удмурт кылэз дышетон борды кутскем ни. У меня есть учебники, есть классные в Ютубе прям уроки, их несколько, там, начиная от грамматики и заканчивая какими-то конкретными фразами. Но я изучаю, я считаю, что это, в общем, нужно. Не обещаю, что там книжку смогу прочитать или песню спеть, но, по крайней мере, общаться, как элемент такой уважения, как сами коллеги называют, титульной нации. Такое в моей повестке есть. Удмурт Кенеш огазеяськонэн пумиськонъёс одно ик луозы азьланяз но. Уго куинь ар ортчыса Удмуртилэн кунлык басьтэмез дырысен 100 ар тырмоз. Ӵапак юбилейлы дасяськон ужрадъёслы кутскон туннэ сётӥськом, пусйиз кивалтӥсь. Азьланяз котькудзэ ортчытоно ужрадэз нимысьтыз эскером. Лиана Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.